Conas atá sibh, nach aon duine? Fáilte romhaibh go dtí Cathair na nAingeal sna daicheadaí, an bhliain 1947 le ceart, ceann de na cathracha is suimiúla sa domhan, ceann de na tréimhsí is stairiúla riamh ar domhan. Sé seo LA Noire, cluiche a tháinig amach i 2011 ach níl sé ach díreach ceannaithe agamsa, mar sin tá an-áthas orm go bhfuilim ábalta pé eachtraí a bheidh agam a roinnt libh. Agus sé an chéad rud a thugann sibh faoi deara ná go bhfuil an domhan seo cruthaithe go haoibhinn ar fad ag na forbarthóirí Bandai Games agus sé Rockstar North a dhein foilsiú ar an gcluiche. Mar sin, tagann an cluiche ón gclann céanna de chluichí is a thagann Grand Theft Auto ach gan dabht déantar na cluichí san a fhorbairt san Albain. Ach fós tá domhan aoibhinn cruthaithe ag Bandai Games anso agus tá atmaisféar ceart ar fad curtha le chéile acu chun Cathair na nAingeal sna daicheadaí a 'spáint, a chruthú. Ó, second, tá glaoch ar mo raidió san agus tá coiriúlaigh ag déanamh dainséir mar sin caithfidh mé casadh timpeall is mo siren a lasadh. Ceart táim chun an siren a mhúchadh mar táim ag baint an iomarca taitneamh as an gceol aoibhinn seo. Ó, tá mé dul tríd ansan, brón orm lads. Anois, mar a chíonn sibh, lá breá breá i gcathair na. Ó! n-aingeal, táim ag féachaint timpeall an iomarca, caithfidh mé mo shúil a choimeád ar an mbóthar. Ó, brón orm lads. Jesus, Cole! Ow. Brón orm, brón orm. Caithfidh mé a bheith tapaidh, tá coiriúlaigh ag déanamh rudaí agus b'fhéidir go bhfuil duine éigin i ndainséar. Tá sé ag tíocht timpeall an cúinne seo, so casfaidh mé ar chlé anso. This is car 11K. Agus címid cad tá ar siúl. Ok. Wow. Bhuel, an duine seo trína chéile. Ó, Cosmic Rays. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil an ceart aige. Bí macánta. Bí macánta. Ó, tá sé ag rith, tá sé ag rith, tá sé ag éalú. Agus níl sé ag caitheamh aon treabhsar in aon chor, nó bríste. Tusa, cuir ort do threabhsar. Seo chun an claí a léimeadh, a léimeas an claí chomh maith. Ah, tá sé. Tá sé ag rince! An-iarracht ach is dóigh liom go bhfuilim chun breith air. Ceann aon soicind anso. Tá sé fós, tá sé tapaidh i gcomhair duine gan treabhsar. An pota san ar a cheann, b'fhéidir gur saghas hata is ea é. Hey! Oh wow, thug sé cic dom san aghaidh. Hey! Mo hata! Mo hata! Ok, fan soicind anois. Cá bhfuil mo hata? Caithfidh mé seo a phiocadh suas arís. Ok, níl sé chun é a phiocadh suas. B'fhearr dom brostú. Bhuel, tá an fear seo i dtrioblóid anois, tá sé tar éis mo hata a bhaint díom agus tá sé ag rince ar an díon. Wow, sé ar nós dán. Tá sé sleamhain, tá sé sleamhain. Sé ar nós nathair nimhe sa oighear, sa oighear. Farewell, No! cruel world! Ok. Ah, tar éis an rith san ar fad, tá sé tar éis léimeadh. Bhuel, b'fhearr dom é a ghlaoch isteach. Bhuel, ní mise faoi ndeara é. Bhuel, ar a laghad bhíodh sé sásta sar a dhein sé. Hmm. Bhuel, ar dheis Dé agus mar sin de. So, yeah, Cathair na nAingeal, d'fhéadfadh aon rud a tarlú ag aon am. Sin aon saghas cathair atá i gceist anso. Ach, n'fheadar, raghaimid timpeall a thuilleadh, címid b'fhéidir an páirc nó aon bhaint amach, taitneamh a bhaint as an lá breá seo. So, i dteannta mo pháirtnéir. Ach mar a dúirt sé ar an ardar an uair seo, sé an carachtar, táim. ag rialú ná an bleachtaire Phelps, ach oifigeach ab ea é ag dtosach an gcluiche, ach bleachtaire is ea anois mar chur chun cinn é, agus, bhuel, bím ag dul timpeall na cathrach agus ag dul i ndiaidh na coiriúlaigh, ar nós, oops, ar nós mo dhuine san leis an bpota ar a cheann, ach. N'fheadar, chaithfeá, bhraithfeá don duine san, bhí sé soiléir go raibh sé beagáinín as a mheabhair agus b'fhéidir go raibh cabhair uaidh ach sa deireadh léim sé agus fuair sé bás. Anois, nuair a chruthaítear domhan ar nós é seo, caithfidh mé a rá go bhfuilim an-bhuíoch go bhféidir liom an deis, go bhfuil an deis agamsa é a imirt agus n'fheadar, tá sé soiléir go gcuireadh an-chuid oibre isteach sa chluiche seo agus chuala go raibh an caighdeán oibre na forbarthóirí, ná raibh sé, ní raibh sé rómhaith nuair a bhíodar ag forbairt an chluiche ach fós is fiú é domsa mar is féach timpeall, sé seo Cathair na nAingeal sna daicheadaí! Tá sé go haoibhinn ar fad, cén saghas áiteanna atá timpeall, an banc ansan agus. Cad eile atá sa domhan seo? Agus féach cé chomh gléasta atá na daoine. Féach, tá sé, mo dhuine seo, tá sé ag caitheamh culaith breá agus hataí. B'fhéidir gur cheart do daoine bheith gléasta ar nós é seo sa lá atá inniu ann agus b'fhéidir go mbeadh sochaí níos níos sibhialta againn. Come on, Cole, leave him alone. Ok, bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé, b'fhéidir gur coiriúlach is ea, n'fheadar. Gach aon rud ceart go leor so yeah? So what next? Féach, maith leat mo láimh, an maith leat mo láimh? Come on Cole, leave him alone. Fear seo agus culaith deas bán, bhuel, saghas liath air. Ach yeah, nós póilín is ea mé so is féidir liom bheith ag sá daoine timpeall gan dabht. Níl aon rud mícheart leis sin. Ar ais liom isteach sa charr. N'fheadar bhfuil aon choiriúlaigh eile timpeall. Mar a dúirt, tá sé ceart go leor, póilín is ea mé mar sin, is féidir liom bheith ag sá daoine timpeall agus. Ó, as mo shlí, as mo shlí! Ach, gan dabht, bíonn an ghrian sa spéir i gcónaí, Cathair na nAingeal, nach aon lá. Whoopsie. Tá mo charr ag titim as a chéile anois. Ach, is dóigh liom go ba páirt saghas tionsclaíochta don cathair le ceart, féachann sé, ní féachann sé chomh deas leis an gcuid eile. Címid cad as samhla seo pé scéal. Agus yeah, tiomáint tríd na binsí ar fad sa chathair. Watch it! Oh. Agus yeah, leagadh rudaí síos. Ach yeah, agus déarfainn go bhfuil an cluiche seo díreach chomh maith le aon chluiche Grand Theft Auto, díreach toisc go bhfuil sé chomh difriúil le aon chluiche eile. Níl mórán cluichí ann, n'fheadar an bhfuil aon cluichí ann seachas na cluichí Cogadh Domhanda atá bunaithe sna daicheadaí. Mar sin, yeah, címid cad as samhla seo. That you, Bukowski? Trioblóid de shaghas éigin, Go on b'fhéidir? through. Parking lot straight ahead. Rachaimid tríd. Isteach sa carrchlós. I need to get back to work, officer. The detectives are here now. You repeat to them what you told me. I did the right thing by calling this in. I'm just a working stiff. Just give them your story and you'll be all right. Tá an Bleachtaire Phelps anseo. Is dócha gan agallamh a chur ar mo dhuine mar caithfidh gur tharla rud éigin anseo. This is your first case, Phelps. It's okay to admit it if you're stumped. You don't know what to do next, just come talk to me and we'll see what we can do. Ok, go raibh maith agat as an gcomhairle, Thanks, a chara. Ok. Yeah, tá ceart go leor. Ok, ehm, anois, n'fheadar an dteastaíonn uaim an cás seo fiú a dhéanamh. An gcaithfidh mé é a dhéanamh? Is dócha go gcaithfidh mé é a dhéanamh. Yeah, caithfidh mé é a dhéanamh. Ok, bhuel, cuirfimid cúpla ceist ar mo dhuine agus címid conas a théann sé. Oh, cad a I'm tharla Officer sa Hart. Conas tá tú? Traffic. What have you got? Abandoned car, probably stolen. The solid citizen is Nate Wilkie. He called it in. What gives with the corner? There's blood all over the interior. Oh, Someone's no. copped the full Fuil broad chaon but áit. no stiff as yet. We have an owner for the car? B'fhéidir go Car is registered to aithníonn an tú an Adrian Black, carachtar just atá ag north of rialú Bunker Hill. ón sraithchlár Mad Men. I'll keep Mr. Wilkie An talking, actor but don't céanna. make him wait too An long. aisteoir céanna. He's the restless type. So b'fhearr dom caint le mo Sir, dhuine. I'm Detective Phelps. Name's Nate Wilkie. You found the vehicle? Sure. Saw it just sitting N'fheadar there. bhfuil sé cinnte teg, eh? Strange place to be parking your car. Figured Is I'd dócha better na take bhríon a an duine look. sa san áit And seo then mar I sin. saw all the blood. B'fhéidir go So I gceart called dom the police. b'fhéidir go bhfuil sé cinnte fírinne. Mind if I ask what you were doing out here? Cad bhí sé déanamh Well, so, I huh? work for the railway. Nó ag obair go I was mbeadh. on my way out to the switch and reckoned I'd take a shortcut. Um, Címid cad a deireann an stoc go bhfuil sé fán fírinne. You see Yeah. anybody else in the yard? Maybe somebody hanging around the car? Nope. I hadn't seen a soul all day till you boys turned up. Hmm. Do you know Adrian Black, Mr. Wilkie? No, sir. That ain't a name I'm familiar with. Hmm. N'fheadar cad é. Cuirfimid ceist ar an bpobal arís. Have you ever seen the car before? Funny enough, I did. A couple of nights ago, it was over there in the parking lot. I know most of the cars are parked here regularly, so it kind of stood out. Ok. Go raibh míle maith agat. Thank you for your patience, Mr. Wilkie. If you don't mind waiting a little longer, I'm sure we'll have more questions once we've had a look around. An fírinne ráite aige, an fhírinne agus Doc? Detective Phelps. Sea, mise an bleachtaire, Phelps. A lot of blood for a blunt force injury. Victim must be in a very bad way. Any sign of the guy? Not unless he's in the trunk of the car. Címid cad atá sa trunk mar sin. Istigh sa bhút. Suimiúil. Maybe this is going to help us. Níl aon rud suimiúil faoi sin. Cad atá sa nóta éigint? Cad atá ráite ann? Ó. Mr. F. Morgan picked up a live pig yesterday? Cheannaigh sé muc dó féin? Níl aon rud eile istigh anseo suimiúil? Níl. Wow, fuil 'nach aon áit. Victim looks to have lost a lot of blood. Níl aon rud eile suimiúil anseo seachas an fhuil. Hmm. Cad é seo? Spéaclaí? Ok, agus leabhar nótaí de shaghas éigint? Nó wallet le ceart. Pictiúr seo. Féachann sé sin is Bubbles ó Trailer Park Boys. Happier times, I guess. Hmm. Is dóigh go raibh bean éigint i gceist anseo. B'fhéidir iad. Miss 32 years Black. old, married. Sounds like an average Tulsa. guy. What was he doing out here? Bhí sé n'fheadar cad a bhí sé ag déanamh amuigh anseo is dócha chun duine éigin a mharú. Bhuel, ar tá clue agam agus tá seoladh agam. Ní dóigh liom go bhfuil aon rud eile suimiúil timpeall. Fan soicind. Ó! Ah, is dócha gur úsáid sé seo chun í a mharú. Brand name might give us something to go on. Someone gonna tell us what the hell's going on? Hey, Flatfoot, you're looking to get rid of that old crate? I'll give you a nickel for it. Siad ag caitheamh masla Joe an Garda ach ní féadfainn milleán a chur orthu. So, sé sé sin a fheiscint. Aon rud eile ar an taobh so? Níl, no. Yeah, is dócha go bhfaighidh mé go dtí an seoladh so má fuaireas agus eh, b'fhéidir go bhfuil eolas ag an Garda so? Scene is a mess. No. Could have been a dozen different crimes committed down here with all the bows hopping freights. Yeah, b'fhearr dúinn dul go dtí an seoladh, tá a dhóthain eolas faighte agam. Come on, brostaigh ort. Táimid chun dul go dtí an áit seo, Tigh na Blacks. 620 Bunker Hill Avenue. You know where that is? Behind Bunker Hill. A couple blocks north of Central Station. Ok. So, what do we tell the wife? Are you blind? Oh no, ní raibh sé sin ró-phroifisiúnta. Play it by the book. There's no stiff yet, so let's see how it plays out. Ok, so táimid dul go dtí an bean chéile. Um, oh, fan second. Tá glaoch ar mo raidió agus tá Could be a car theft gone wrong. trioblóid éigint eile sa chathair. Sé seo Cathair na nAingeal, mar sin bíonn rud éigint ann i gcónaí. Mar sin, raghaimid sall anso agus cífimid, How so? caithfimid an cás eile a chur ar ceal If you've gone to all the trouble to go steal fóill. the car and it goes wrong, you leave the body behind, not the car. Got something there, Táim chun mo sirens a chur ar siúl. Doesn't add up. Tá sé seo an-dháiríre anois. Féach mo dhuine ag rith trasna an bhóthair. N'fheadar b'in jaywalking i Meiriceá, b'fhéidir gur ceart dom é a chur sa phríosún go raibh. Ok, táimid anso, just timpeall an chúinne ar dheis agus cad tá ar siúl istigh anso? Oh no! Yes, sir. An siopa seo trína chéile. Why these places have so much preparation H? Cad tá ar siúl ag an fear seo? Benny's getting speed. Oh yeah. Ní oibríonn sé siúd anso. Sé sé teitheadh uaim. Come on, Phelps. Alright, suas an Get the dréimire. hell down from there, you lunatic! Ó, ná habair liom go bhfuil go bhfuil an fear seo chun é féin a chaitheamh anuas. Bhuel, níl aon áit le dul aige anois. Really need to lay off the pills. Ó, mo hata! Ok. Tá sé seo an-dháiríre anois. Wow, rugas air le buille bláth isteach sa mhíol agus yeah. Caithfimid isteach sa phríosún leat, ar nós na crualaigh eile. Ní féidir buachtaint ar an Bleachtaire Phelps. N'fheadar. Lá fiáin i gCathair na nAingeal, caithfidh mé an an cás eile san a dhéanamh ach n'fheadar, sé seo saol an Bhleachtaire Phelps, dainséar i ngach cúinne ach tá mé anso chun daoine a shábháilt ón ndainséar. Agus nach deas an saol é nuair a bhíonn an ghrian sa spéir agus nuair a bhíonn tú i gcathair álainn ar nós Cathair na nAingeal. Tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as an bhfís seo, fís bhreá fada, agus cífidh mé sibh sa chéad cheann eile, b'fhéidir go imreoimid a thuilleadh. Slán go fóill.